Baik nian kamu beduo ngasih aku HP. Jadilah, Don, HP itu, Don. Pacaklah aku main game Mobile Legends Kenzia. Tapi dak pacak main FF. Eh, stop, Don. Kau tu buka nian, Don, isi kotak dalam HP itu, Don. Buka nian kotak HP itu. Duit. Banyak nian. Duit siapo ini? Itu duit untuk nebus HP Madon yang digadike, Kak. Idinyo dari Ibal. Maaf, Don, ye, kami ngolai kau. Gek kito pacak main FF lagi bareng, ye. Makasih, yo. Kamulah sahabat terbaik aku. Plot twist nian ini nih. Cak bau calok botong itu, Pek. Iyo, dak mandi dah ni. Don, naiklah, Don. Gaji ngambek duluan kau ni. Cari. Iyo, Mang. Oi, dah. Kukiro dikasih cuma-cuma. Dak taunyo nyuci AC.